Halo Toppers. Layaknya manusia, ternyata hewan juga memiliki tempat tinggal yang biasa disebut dengan sarang. Namun apakah kalian tahu, jika ada sarang hewan aneh yang berhasil ditemukan manusia dan sempat menghebohkan jagat maya, bahkan saking uniknya, beberapa warganet menganggap itu adalah makhluk mitologi. Berikut adalah sarang hewan aneh yang pernah ditemukan manusia. Sesuatu aneh di batang kayu. Ada keanehan di batang kayu yang dibawa oleh pria ini. Terlihat dalam video sesuatu yang aneh itu mirip seperti buah berukuran raksasa. Namun saat pria berpakaian hitam itu membelahnya, ternyata isinya sangat mengejutkan. Pasalnya itu adalah sarang lebah raksasa di Asia yang terkenal mematikan, yang lebih dikenal dengan nama sarang Vespa. Diketahui ternyata pria yang membongkar sarang lebah itu berprofesi sebagai pembasmi lebah berbahaya. Makanya pria itu terlihat sangat santai saat membuka sarang lebah Vespa tersebut. Gundukan tanah misterius. Ternyata semut juga mempunyai sarang yang sangat keren loh. Pada tahun 2013 lalu, para peneliti menemukan sarang semut di bawah permukaan tanah di kawasan Brazil. Namun anehnya, sarang semut satu ini memiliki keunikan bangunan yang sangat mengagumkan. Para peneliti sangat terkejut dengan temuan sarang semut yang mereka temukan. Pasalnya, koloni semut tersebut mendesain sarangnya dengan sangat luar biasa. Ular dalam pohon. Beberapa waktu lalu ada seorang pria yang sedang membelah pohon dan menemukan sesuatu yang mengerikan dan berukuran cukup besar. Awalnya pria ini hendak mencari kayu dengan menebang beberapa pohon yang sudah mati. Namun tak disangka saat ia menebang suatu pohon, dirinya justru mendapatkan beberapa ular bersarang di sebuah pohon mati yang sedang dibuka oleh pria bertopi itu. Meskipun itu bukan ular berbisa, namun tetap saja harus waspada karena ukuran ular tersebut sudah cukup besar dan bisa melakukan serangan mematikan. Nah Toppers, itulah beberapa sarang unik dan mengerikan yang pernah ditemukan dan viral di media sosial. Bagaimana kalau menurut kalian? Jangan lupa untuk berkomentar ya Toppers.